Já, hér kemur fyrsta markvarslan í þessum leik og það hans Reynsson og hraðbrautin með Hafþór Reynsson segir sem varði sitt fyrsta skot og hraðbraut og Andrius Del Mokas skorar fyrsta markið í leiknum en hér jafnaðir Arnar og nær að jafna og sjáum þetta skot skemmtilega gert hér Jafnar í 2-2 Hjálmar Heðin með skot og aftur verjaði skot frá Heðin í vörninni Svelmokas og þá kemur Einar Logi í gegn og hann skorar Frábærtar Sjáði Jónatan, sjáði sendinguna inn á Svelmokas og þetta þetta var þvílíkt patient talk Þú sjá hvað hann gerir eftir að leikurinn stoppa Og þá kemur skot Nei, það kom ekki tvær mínútur Jónatan og Petki Vísíus ver Sjöfunda skoti sem ég geti Petki Vísíus ver Einnalogi út í hornið Bjartum án inn og hann vipar Og sjáuði reyninguna hjá Petki Vísíus Níunda skoti hans og hann negli boltanum fram Og Þetta mark Þetta mark Frábælega gert Stefán Baldri Stefánsson Hasta sér inn Og Sendinguna hér Og Stefán Já, já, þetta fullkomlega löglegt og staðan í leikli K.A. 12 fram 10. En Arnór og Jónatan og þeir opna hóðni fyrir Sævar og hann fyrir inn og skoraði á nærstöngina. Sævar Árnason með annað markið sitt, 21-17, fjöramarka munur aftur. Hann missir boltan, með Hafsteinn segi og Arnór nærboltan kemur hér í hraðublaup. Arnór Árnason og hann skorar, 22-17, það fimmarka munur. Komin og foreldrarni geti ekki verið annað stoltir af þessu aðkvæði Arnór með skot og mark sá var ekki lengi að því 23-17 Já, Petki Vísíus bara hann tognaður á glöðu sjónlega Arnór með neis gefur á Axel og hann skorar Ingólfur segi Axelsson fyrsta markið sitt og hann reyna að finna hér Arnór en það gengur ekki upp framar að ná boltanum með langarsendingu fram og það Stefán Baldvin og hann gegn og hann skorar glæsilegt mark fest á gólfið og inn 30-22 3 sekundur 2 1 K.A. bikameistari í þriðja sinn í sögu félagsins K.A. bikameistari í karlaflokki árið 2004 aukakastið eftir K.A. og hér kemur skotið og það mark Síðasta skot í leiksins skorar hann beint úr aukakastinu og minkamuninn í tvö mörg 31-23 Átturðu vonaði að þetta yrði svona auðvelt? Nei, ekki á nokkur stigi Ég var nú nokkur vissum að við næðum að spila okkar leik eins og það gerum og þá átturðu mjög góða möguleika og það kom svona korteskabli á sem að við keyrðum að okkar ráð á krafti og þá kláruðu þetta Var þetta skemmtilegur bikarúrslita leikur? Ég meina að við erum með Enn og aftur erum við miklu meira helmingin áhörðum þótti sem að keppa útvelli og það sýnir bara hvað þetta er. Þetta er miklu meira handbolti fyrir norðan og allir að standa saman og við uppskjörum.